Namaste to everyone. A warm welcome to this session of Sri Lalita Sahasranama Stotram, chanting with meanings. Let us start with Guru Vandanam. गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुनैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुनैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो ध्यानम्. Let us visualize the form of Lalita Parameshwari before we start with the Dhyanam. सिन्दूरारुणविग्रहान् त्रिनयनाम् माणिक्यमौलिस्फुरत् तारानायकशेखराम् स्मितमुखीमापीनवक्षोरुहाम् पाणिभ्यामलिपूर्णरत्नचषकम् रक्तोत्पलं बिभ्रतीम् सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणाम् ध्यायेत् परामम्बिकाम्. Chant once more. Please notice the last line specifically. सिन्दूरारुणविग्रहान् त्रिनयनाम् माणिक्यमौलिस्फुरत् तारानायकशेखराम् स्मितमुखीमापीनवक्षोरुहाम् पाणिभ्यामलिपूर्णरत्नचषकम् रक्तोत्पलं बिभ्रतीम् सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणान् ध्यायेत् परामम्बिकाम्. अरुणां करुणातरङ्गिताक्षीम् धृतपाशाङ्कुशपुष्पबाणचापाम् अणिमादिभिरावृतां मयूखैः अहमित्येव विभावये भवानीम्. ध्यायेत् पद्मासनस्थां विकसितवदनां पद्मपत्रायताक्षीम् हेमाभां पीतवस्त्रां करकलितलसद्धेम पद्मां वराङ्गीम् सर्वालङ्कारयुक्तां सततमभयदां भक्तनम्रां भवानीम् श्रीविद्यां शान्तमूर्तिं सकलसुरनुतां सर्वसम्पत्प्रदात्रीम् सकुङ्कुमविलेपनामलिकचुम्बिकस्तूरिकाम् समन्दहसिते क्षणां सशरचापपाशाङ्कुशाम् अशेषजनमोहिनीमरुणमाल्य भूषाम्बराम्
जपाकुसुमभासुराञ्जपविधौ स्मरेदम्बिकाम्। श्रीमात्रे नमः। श्रीमाता श्रीमहाराज्ञी श्रीमत्सिंहासनेश्वरी चिदग्निकुण्डसम्भूता देवकार्यसमुद्यता उद्यद्भानुसहस्राभा चतुर्बाहुसमन्विता रागस्वरूपपाषाढ्या क्रोधाकाराङ्कुशोज्ज्वला मनोरूपेक्षुकोदण्डा पञ्चतन्मात्रसायका निजारुणप्रभापूरमज्जद्ब्रह्माण्डमण्डला। So let us quickly do a revision of the verses 171 to 188, and then I will teach the nyasa, and then we will do a practice. I request the panelists to chant after me once, and I request all the attendees to chant along with the panelist while you are on mute. दक्षिणा दक्षिणाराध्या दरस्मेरमुखाम्बुजा कौलिनी केवलानर्घ्य कैवल्य पददायिनी। इषु दक्षिणा दक्षिणाराध्या दरस्मेरमुखाम्बुजा कौलिनी केवलानर्घ्य कैवल्यपददायिनी स्तोत्रप्रिया स्तुतिमती श्रुतिसंस्तुतवैभवा मनस्विनी मानवती महेशी मङ्गलाकृतिः। स्तोत्रप्रिया स्तुतिमती श्रुतिसंस्तुतवैभवा मनस्विनी मानवती महेशी मङ्गलाकृतिः। विश्वमाता जगद्धात्री विशालाक्षी विरागिणी प्रगल्भा परमोदारा परामोदा मनोमयी। विश्वमाता जगद्धात्री विशालाक्षी विरागिणी प्रगल्भा परमोदारा परामोदा मनोमयी। व्योमकेशी विमानस्था वज्रिणी वामकेश्वरी पञ्चयज्ञप्रिया पञ्चप्रेतमञ्चाधिशायिनी। व्योमकेशी विमानस्था वज्रिणी वामकेश्वरी पञ्चयज्ञप्रिया पञ्चप्रेतमञ्चाधिशायिनी। पञ्चमी पञ्चभूतेशी पञ्चसङ्ख्योपचारिणी शाश्वती शाश्वतैश्वर्या शर्मदा शम्भुमोहिनी। पञ्चमी पञ्चभूतेशी पञ्चसङ्ख्योपचारिणी
शाश्वती शाश्वतैश्वर्या शर्मदा शम्भुमोहिनी धराधरसुता धन्या धर्मिणी धर्मवर्धिनी लोकातीता गुणातीता सर्वातीता शमात्मिका धराधरसुता धन्या धर्मिणी धर्मवर्धिनी लोकातीता गुणातीता सर्वातीता शमात्मिका बन्धूककुसुमप्रख्या बाला लीला विनोदिनी सुमङ्गली सुखकरी सुवेशाढ्या सुवासिनी बन्धूककुसुमप्रख्या बाला लीला विनोदिनी सुमङ्गली सुखकरी सुवेशाढ्या सुवासिनी सुवासिन्यर्चनप्रीता शोभना शुद्धमानसा बिन्दुतर्पणसन्तुष्टा पूर्वजा त्रिपुराम्बिका सुवासिन्यर्चनप्रीता शोभना शुद्धमानसा बिन्दुतर्पणसन्तुष्टा पूर्वजा त्रिपुराम्बिका दशमुद्रा समाराध्या त्रिपुरा श्रीवशङ्करी ज्ञानमुद्रा ज्ञानगम्या ज्ञानज्ञेयस्वरूपिणी दशमुद्रा समाराध्या त्रिपुरा श्रीवशङ्करी ज्ञानमुद्रा ज्ञानगम्या ज्ञानज्ञेयस्वरूपिणी योनिमुद्रा त्रिखण्डेशी त्रिगुणाम्बा त्रिकोणगा अनघाद्भुतचारित्रा वाञ्छितार्थप्रदायिनी योनिमुद्रा त्रिखण्डेशी त्रिगुणाम्बा त्रिकोणगा अनघाद्भुतचारित्रा वाञ्छितार्थप्रदायिनी Tamam. Somebody wanted the verse 171 to be revised again. So I'm chanting this again. दक्षिणा दक्षिणाराध्या दरस्मेरमुखाम्बुजा कौलिनी केवलानर्घ्य कैवल्यपददायिनी दक्षिणा दक्षिणाराध्या दरस्मेरमुखाम्बुजा कौलिनी केवलानर्घ्य कैवल्यपददायिनी Tamam. I will reshare my screen. I would like to teach the Nyasa, as some of you have missed that particular class or joined late or for whatever the reasons. So, because we do not revise this in every class, so I will teach the Nyasa once again. So, please remember that anytime we chant the complete Sahasranama, Lalita Sahasranama, we chant this Nyasaha
and then we chant the Dhyana shlokas, and then we will chant the Sahasranamam and end it with the last verse, which we will cover. So, this is the format in which we chant the Lalita Sahasranamam. I'll just share the screen now. So, as I was mentioning, so the nyasa is a very important part, which is generally done as you see before the dhyanam. So, we chant whenever we chant the complete Sahasranamam, we chant this nyasaha, then the dhyanam. Sometimes there is a practice that only one dhyana shloka is chanted, and then directly we start from Srimata Sri Maharagni. We can also chant all the dhyana shlokas that we have learnt in the class before we start the Sahasranamam, that is Srimata Sri Maharagni. So first Nyasaha, then Dhyanam, and then the other shloka, the actual Sahasranamam will start. So I request the panelists to repeat twice after I chant. Nyasaha. Om Asya Shri Lalita Sahasranama. I will split and chant first, and then we will chant together. ॐ अस्य श्रीललिता सहस्रनाम ॐ अस्य श्रीललिता सहस्रनाम Om Asya Shri Lalita Sahasranama Stotramala Mahamantrasya. ॐ अस्य श्रीललिता सहस्रनाम स्तोत्रमाला महामन्त्रस्य ॐ अस्य श्रीललिता सहस्रनाम स्तोत्रमाला महामन्त्रस्य Vashinyadivagdevata. वशिन्यादिवाग्देवता वशिन्यादिवाग्देवता Rishayaha. ऋषयः ऋषयः Anushtup Chandaha. अनुष्टुप्छन्दः अनुष्टुप्छन्दः Shri Lalita Parameshwari Devata. श्रीललिता परमेश्वरी देवता श्रीललिता परमेश्वरी देवता Srimadvagbhavakuteti Bijam. श्रीमद्वाग्भवकूटेति बीजम् श्रीमद्वाग्भवकूटेति बीजम् Madhyakuteti Shaktihi. मध्यकूटेति शक्तिः मध्यकूटेति शक्तिः Shaktikuteti Kilakam. शक्तिकूटेति कीलकम् शक्तिकूटेति कीलकम् Mulaprakrtiriti Dhyanam. मूलप्रकृतिरिति ध्यानम् मूलप्रकृतिरिति ध्यानम् Om Mama Shri Lalita Mahatripura Sundari Prasada Siddhi Dwara. ॐ मम श्रीललिता महात्रिपुरसुन्दरी प्रसादसिद्धिद्वारा ॐ मम श्रीललिता महात्रिपुरसुन्दरी प्रसादसिद्धिद्वारा Chintita Phalavaptyarthe. चिन्तितफलावाप्त्यर्थे चिन्तितफलावाप्त्यर्थे
समालावाप्त्यर्थे जपे विनियोगः जपे विनियोगः जपे विनियोगः So I will chant the entire thing together now. So you can repeat again after me. अस्य श्रीललिता सहस्रनामस्तोत्रमाला महामन्त्रस्य वशिन्यादिवाग्देवता ऋषयः अनुष्टुप् छन्दः श्रीललिता परमेश्वरी देवता श्रीमद्वाग्भवकूटेति बीजं मध्यकूटेति शक्तिः शक्तिकूटेति कीलकम् मूलप्रकृतिरिति ध्यानम् ॐ मम श्रीललिता महात्रिपुरसुन्दरी प्रसादसिद्धिद्वारा चिन्तितफलावाप्त्यर्थे जपे विनियोगः ॐ अस्य श्रीललिता सहस्रनामस्तोत्रमाला महामन्त्रस्य वशिन्यादिवाग्देवता ऋषयः अनुष्टुप् छन्दः श्रीललिता परमेश्वरी देवता श्रीमद्वाग्भवकूटेति बीजम् मध्यकूटेति शक्तिः शक्तिकूटेति कीलकम् मूलप्रकृतिरिति ध्यानम् ॐ मम श्रीललिता महात्रिपुरसुन्दरी प्रसादसिद्धिद्वारा चिन्तितफलावाप्त्यर्थे जपे विनियोगः Uttamam. So now I will move to the verse 181. Let me read the verse first. Abhyasatishayajnata. In this, bha is Mahapranakshara. Shadadhvatita Rupini. Sha, that is the way we pronounce in Shanmukha. And then we have Alpa Prana Da, and then we have Mahaprana Dha in Dva. Shadadhvatita Rupini. Avyaja Karuna Murtirajnana Dhvanta Deepika. So in this, Dha in Dhvanta, Dha is Mahapranakshara. So there are two names in this second line, but when we do the Parayanam, we chant this line together. Avyaja Karuna Murtihi Ajnana Dhvanta Deepika. So there are two names. Abhyasatishayajnata. अभ्यासातिशयज्ञाता अभ्यासातिशयज्ञाता Shadadhvatita-rupini. षडध्वातीतरूपिणी षडध्वातीतरूपिणी Abhyasatishayajnata Shadadhvatita-rupini. अभ्यासातिशयज्ञाता षडध्वातीतरूपिणी अभ्यासातिशयज्ञाता षडध्वातीतरूपिणी Avyaja-karunamurtihi. अव्याजकरुणामूर्तिः अव्याजकरुणामूर्तिः Ajnana-dhvanta-deepika. अज्ञानध्वान्तदीपिका अज्ञानध्वान्तदीपिका
Now I will chant the second line together. अव्याजकरुणामूर्तिरज्ञानध्वान्तदीपिका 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 अभ्यासातिशयज्ञाता षडध्वातीतरूपिणी अव्याजकरुणामूर्तिरज्ञानध्वान्तदीपिका अभ्यासातिशयज्ञाता षडध्वातीतरूपिणी अव्याजकरुणामूर्तिरज्ञानध्वान्तदीपिका अभ्यासातिशयज्ञाता षडध्वातीतरूपिणी अव्याजकरुणामूर्तिरज्ञानध्वान्तदीपिका Next, okay, let me go to the next one. Abalagopavidita सर्वान् उल्लङ्घ्य शासना. Sarvanullangya Shasana. So here we have la and la. So both should be heard. Sarvanullangya. In Ullangya, gha is Mahaprana. So Abala Gopa Vidita Sarvanullangya Shasana Shri Chakra Raja Nilaya Srimat Tripura Sundari. Shri Chakra Raja Nilaya Srimat Tripura Sundari. So a very beautiful ending actually, the last three shlokas if you look at the meaning as well as the names. Abala Gopa Vidita आबालकोपविदिता आबालकोपविदिता Sarvanullangya Shasana सर्वानुल्लङ्घ्य शासना सर्वानुल्लङ्घ्य शासना Shri Chakra Raja Nilaya श्रीचक्रराजनिलया श्रीचक्रराजनिलया Srimat Tripura Sundari श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी Abala Gopa Vidita Sarvanullangya Shasana आबालगोपविदिता सर्वानुल्लङ्घ्य शासना आबालगोपविदिता सर्वानुल्लङ्घ्य शासना Shri Chakra Raja Nilaya Srimat Tripura Sundari श्रीचक्रराजनिलया श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी श्रीचक्रराजनिलया श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी Abala Gopa Vidita Sarvanullangya Shasana Shri Chakra Raja Nilaya Srimat Tripura Sundari आबालगोपविदिता सर्वानुल्लङ्घ्य शासना श्रीचक्रराजनिलया
श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी आबालगोपविदिता सर्वानुल्लङ्घ्य शासना श्रीचक्रराजनिलया श्रीमत्त्रिपुरसुन्दरी Uttamam. So let us have one more verse as pending, which we will do in the next class. Now I request the attendees to raise hands for chanting. I would like to emphasize that please take this opportunity to raise hands and have one practice, because we are almost closing. Most probably we will be having the last class in the week of let me just tell you, in the week starting February 16th. So we could have the last class around 17th of Feb. However, you will raise a confirmed mail to your registered mail IDs and to in the WhatsApp group that you're all in. So the next few classes, we are going to conclude the learning. We are left with one verse and we are left with the meanings of 3 verses and also a gist of what we learned. So this is what we are going to do in the next upcoming 2 classes. So regarding the last class, you will get a confirmation mail. The last class, the structure of the last class will be, we will have a scholar, an acharya, who will be addressing us on that day. So I request all of you to attend that without fail, to get to hear the blessed words, the talk from the acharya, whoever would come as the chief guest to the session in the last class. And post last class, you will have few weeks of time, and then the assessments will be announced. You will get a mail with a registration form wherein you could register for the assessment that you would be interested to take up. As I said earlier, Smaranam or Parayanam, that is chanting without seeing, that is memorization, and or see by looking at the script, and of course the CBT, the CBT assessment. So this is how the structure of the assessments are going to be. So this class and the next class, and most probably a part of the next class also, we will be focusing on the practice also. So I request all the attendees to take advantage of this, and please raise hands. If you have not chanted once also, please do so. With that, let me just begin from the verse 101. Subramanian Krishnan, 101, verse number 101. राम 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 Ram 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 Mahodaya. कालरात्र्यदिशक्त्यौघवृदा स्निग्धौदनप्रिया महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बास्वरूपिणी. Can I chant once, and would you like to repeat the first line specifically? Yeah. कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृता कालरात्र्यादिशक्त्यौघवृदा स्निग्धौदनप्रिया स्निग्धौदनप्रिया महावीरेन्द्रवरदा महावीरेन्द्रवरदा राकिण्यम्बास्वरूपिणी. राकिण्यम्बास्वरूपिणी. Dhanyavadaha Mahodaya. So focus on this Ram. ta. Usually we get confused Yeah. with ka, Yeah. ga and da. Yeah. Dhanyavada.
Okay, I'll move to the next person. Prabhakar Nayak Mahodaya. हरि ओम् भगिनी Hello. Can you chant this one? मणिपूराब्जनिलया वदनत्रयसंयुता वज्रादिका युधोपेता डामर्याभिरावृता Fourth word, can you chant again? वज्रादिका युधोपेता डामर्याधिभिरावृता So this one, the Damar Yadi, Da is Alpa Prana, Bha is Mahaprana. Damar Yadi Bhiravrita. Would you like to try? डामर्यादिभिरावृता Very good. Uttamam. Dhanyavadaha. Mini Bhaskar Bhagini, please unmute if you're there. Anu Venkataraman. राम राम Ram Ram Ram. रक्तवर्णा मांसनिष्ठा गुणान्न प्रीतमानसा समस्तभक्तदुःखदा लाकिन्यम्बा स्वरूपिणी Tamam. Dhanyavadaha. Anagha. राम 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 Ram Ram Ram. स्वाधिष्ठानाम्बुजगता चतुर्वक्त्रमनोहरा शूलाध्यायुधसम्पन्ना पीतवर्णातिगर्विता Tamam Anagha. Dhanyavadaha. धन्यवादः Shivakumaran. 105 मेधो निष्ठा मधुप्रीता बन्धिन्याधि समन्विता दध्यन्नासक्त हृदय काकिनी रूपधारिणी Uttamam. Just one small observation. Ah. So, for example, when there is hrasva, like for example, Medo Nishtha, Ni is a hrasva, and Shtha here Dirgha. So, Dirgha should be little bit pronounced. You chanted okay. correctly in some places it Ah. was little short. Okay. Medo Nishtha Madhuprita. Would you like to repeat? Yes. Medo Nishtha Madhuprita. Very good. Medo Nishtha Madhuprita. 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 Ta is Alpa Prana. Prita, ta, that's all. Ah. Madhuprita. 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 You can chant once. Bandhin Yadi Samanvita. Bandhin Yadi Samanvita. Here, what we need to do is, this is not just for you, for everyone is, commonly miss this point here. Bandhin Yadi, they'll make this Bandhin Yadi Samanvita. That is not correct. Bandhin Yadi Samanvita. You have to take that sa immediately. Bandhin Yadi Samanvita. Okay. Bandhin Yadi Samanvita. Bandhin Yadi Samanvita. You can chant only once. Dadhyanna Sakta Hridaya. Dadhyanna Sakta Hridaya. Dadhyanna Sakta. Listen once again. Dadhyanna Sakta Hridaya. Dadhyanna Sakta Hridaya. Kakini Rupadharini.
काकिनी रूपधारिणी काकिनी रूपधारिणी उत्तमं धन्यवादः महोदय नीरजा श्रीनिवास यत्कंठी भगिनी नमस्ते भगिनी हाँ नमस्ते भगिनी नमस्ते भगिनी मू- मूलाधाराम्बुजारूढा पञ्चवक्त्रास्ति संस्थिता अंकुशादिप्रहरणा वरदादिनिषेविता धन्यवादाः भगिनी हाँ धन्यवादः धन्यवादाः जयश्री भगिनी राम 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 भगिनी मूलाधाराम्बुजारूढा पञ्चरक्तस्थितं स्मिता अनु अनुकुशाधिपप्रहरणा वरदादिनिसेविता हाँ भगिनी in the second pada it is panchavakrasti samsthita पञ्चवक्त्रस्थितं स्मिता भगिनी it is panchavakrasti samsthita so it is samsthita Okay. पंचवक्त्रास्थि संस्थिता भगिनी and in the Oh. third pada it is Hmm. अंकुशादिप्रहरणा अंकुशादिप्रहरणा भगिनी and fourth pada it is वरदादिनिषेविता वरदाधिनिषेविता भगिनी could you please chant the shloka once Okay. मूलाधाराम्बुजारूढा पञ्चरक्तस्थिता अनुकुश भगिनी it's just पंचवक्त्रास्थि संस्थिता पञ्चवक्त्रास्ति संस्थिता भगिनी अनुकुशा भगिनी it is अंकुशादिप्रहरणा वरदाधिनिसेविता अंकुशा yes अंकुशा okay अंकुशादिप्रहरणा वरदाधिनिषेविता धन्यवादाः भगिनी धन्यवादः भगिनी राधिका आर भगिनी मुद्गौदनासक्तचित्ता साकिन्यम्बा स्वरूपिणी आज्ञाचक्राब्जनिलया शुक्लवर्णा षडानना धन्यवादाः भगिनी थैंक यू त्रयी मेघा रा- आमरे भगिनी राम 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 भगिनी राम राम मज्जा संस्था हंसवती मुख्यशक्ति समन्विता हरिश्चंद्रो न्यक्करसिका हाकिनी रूपधारिणी भगिनी in the third pada it is हरिद्रानैकरसिका हरिद्रानैकरसिका हाकिनी रूपधारिणी आं भगिनी धन्यवादाः वन्दना भगिनी राम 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 सहस्रदलपद्यस्था सर्ववर्णोपशोभिता सर्वायुधधरा शुक्ल संस्थिता सर्वतोमुखी भगिनी so in the first pada and the third and fourth pada
So the letters should be pronounced fully. It is Sahasradala Padmastha Sarvavarnopashobhita Sarvayudhadhara Shukla Samsthita Sarvatomukhi. So all the letters should be chanted fully. Okay. Should I repeat it or? Yes, Bhagini. Thank you. सहस्र दल पद्म sorry सहस्र दल पद्मस्था सर्ववर्णोपशोभिता सर्वायुधधरा शुक्ल संस्थिता सर्वतोमुखी. Bhagini, it should be Sahasra Dala Padmastha. So the Sahasra Dala Padmastha. So the letters, the Akara should be heard. And Shukla Samsthita. So Kla, so it should, the Akara should be heard. Okay. सहस्र दल पदम स्थ स्था. Bhagini, it's not Dal, it is Dala. So Dala. Sahasra Dala. Okay. सहस्र दला पद्मस्था. Bhagini. And sorry. शुक्ल संस्थिता. शुक्ल संस्थिता. Bhagini, it is Shukla Samsthita. शुक्ल संस्थिता. Bhagini. Thank you so much. Thank you for your help. धन्यवादाः भगिनि. I have unmuted Rajendra HV Mahodaya. राम राम राम. राम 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 महोदय. सर्वौदनप्रीतचित्ता याकिन्यम्बा स्वरूपिणी स्वाहा स्वर्धा मतिर्मेधा श्रुतिः स्मृतिरनुत्तमा. Mahodaya, the third pada, it is Swaha Swadha Matirmedha. There's no rakara, it's not Svardha, it's just Swadha. स्वाहा स्वदा मतिर्मेधा. Mahodaya. धन्यवादाः. धन्यवाद भगिनी. I'm Mini Bhaskar. Shall I say the Yes. next one? Yeah, go ahead. After that, Sravanti Bhagini. पुण्यकीर्ति पुण्यलेख्या पुण्यश्रवणकीर्तना पुलोमाचिदा बेन्दमोचिनी बर्मलाकरा. So it is a Bandha Mochani and Bandhuralaka. Mahapranas are there. Try, can you chant once and teach the entire verse word by word? Yes. Punyakirti Punyalabhya Punyashravanakirtana Pulomajarchita Bandhamochani Bandhuralaka. पुण्यकीर्ति पुण्यलेख्या पुण्यश्रवणकीर्तना पुलोमाचिदा बेन्दमोचिनी बर्मलाका. Again, the third pada, it is Pulomajarchita. So Pulomajarchita. पुलोमजाचिदा. And in the fourth pada, it is Bandhamochani Bandhuralaka. So the word is Bandhuralaka. Bandhuralaka. Bendamojini Bandhuralaka. Okay. धन्यवाद. Ram Ram Ram. राम Ram राम Ram. राम भगिनी. Bhairavi Bhagini. विमर्शरूपिणी. Bhairavi Bhagini, can you chant the same verse, Punyakirti? Okay. पुण्यकीर्तिः पुण्यलभ्य पुण्यश्रवणकीर्तना पुलोमजार्चिता बन्धमोचनी बर्बरालका. Can you see the screen? It's Bandhuralaka. बन्धु. Oh.
Once again. Full thing or just the second? From Pulomajarchita. पुलोमजार्चित बन्धमोचनी बन्धुरालका. धन्यवादः. Thank you. Kalpagam. विमर्शरूपिणी विद्या. राम राम. Am I audible, Mata? Yes, Ram, audible. विमर्शरूपिणी विद्या वियदादि जगत् प्रसूः सर्वव्याधि प्रशमनी सर्वमृत्युनिवासिनी निवारिणी. धन्यवादः. Anish Nair. धन्यवादः. Please chant the same verse. Vimarsha Rupini. नमस्कारं भगिनी. नमस्कारः. विमर्शरूपिणी विद्या वियदादिजगत्प्रसूः सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वमृत्युनिवारिणी. Trayi, can you chant this verse once? विमर्शरूपिणी विद्या वियदादिजगत्प्रसूः सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वमृत्युनिवारिणी. Bhagini, can you chant again? Anish Nair. Yes. Sorry, I missed your name. Your name? Swati, ma'am. Swati Bhagini. Okay. विमर्शरूपिणी विद्या वियदादिजगत्प्रसूः सर्वव्याधिप्रशमनी सर्वमृत्युनिवारिणी. Uttamam, you chanted well. Just the flow should be like very soft, easy. But your chanting was good. Just, what do we say, like that tune and that flow should be easy. It should be chanted easily for you. That's what I meant. But it's good. Dhanyawad. Thank you, ma'am. The last person for the day, Kamal Narayanan. Same verse. Namaste Bhagini. Namaste. Agraganya. Okay, go ahead. Go ahead. Agraganya chintya rupa kalikalmashanashini कात्यायनी कालहंत्री कमलाक्षनिषेविता. धन्यवादाः. One more. I'm just seeing who has not chanted for a long time from my memory. Okay, Chivukula Srivanhi or Srivani, I don't know. Chivukula. Namaskaram. Namaskaram. ताम्बूलपूरितमुखी दाडिमी कुसुमप्रभा मृगाक्षी मोहिनी मुख्या मृडानी मित्ररूपिणी. Tamam, धन्यवादाः. धन्यवादः. We will stop here today. सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके देवी नारायणी नमोस्तुते. धन्यवादाः. Pranams to everyone.